Sojuk Maulid Nabi gua. Hamba tanya kami ke ibu jujur mombo. Le boleh kami menambah bini lah. Itu Pak, itu semuanya makanya panas negara kita ini. Beda di Arab Saudi. Di Arab Saudi enggak. Lah mulai. Kalau tersinggung tu hijau ni enggak ada le Pak. Makanya mak ayah menikah Abdullah dengan Siti Aminah. Aminah zaman jahiliyah tak pernah disentuh dia tangan jahiliyah, dia tangan loda bersuara mak ayah. Pada zaman tu mohon maaf kan mak wantino jadi makanan, jadi santapan, penjualan tak laku. Martabat sangat-sangat entahlah. Makanya Abu Bakar Umar sampai membunuh anak pedusinya di kubur dia malu. Tapi Siti Aminah tidak pernah disentuh di tangan jahiliyah, terhormat. Maka bawa ngaklah Abdul Wahab. Bang, katanya Abdul Muttalib, wanitanya lah anak wak berdua apanya bang. Hei, Abdul Wahab punya anak gadis iyo. Siapa nama Aminah? Lalamu ang kojo ke dan nak nampak dan anak gadis iyo te bang anak dan rumah aja. Aku tu bezo Aminah kamu aja Aminah kini. Apa beza Ustaz? Aminah kamu anda amu qalu dayuma, Aminah kini ndak amu tinggi. Sebenarnya tengok so jali mau buat ande muka jalanan deh. Sebanyak-banyak Aminah tu berjalan. Mengego sana itu kene yen. Kadang mati go le gonceng non deh. Emang iya Pak Wali nan tengok Aminah kini cancak dia molon wak dia nyapo. Nyancak awak buak. Tapi setelah dan teliti Aminah kini ancak di jalannya ya. Cuba jalan kau macam jumun kondiok dia saho. Itu namanya lagak barat habis salung awak buak nak tanda dia untung gitu. Kadang nak lagi tak gengsi dah. Contoh orang kayo, contoh orang yayo bonang, kio yang talah. Itulah Aminah kini banyak ndak tentu ndak mengerti di idui. Akhirnya mak ayah menikahlah Abdullah dengan Siti Aminah. Nur Nabi Muhammad yang ada di Abdullah berpindah ke rahim ibu bernama Siti Aminah. Hamillah Siti Aminah mak dan ayah. Di sekolah kuasa Allah. Siti Aminah no contoh bini awak hamil do ayah. Nak contoh minantu awak do, nak contoh anak awak do. Kalau bini awak hamil entahlah. Makin disapu makin menjadi-jadi. Iya Pak Wali, awak duduk di tepi pintunya, duduk dalam rumah. Mangan dah awak. Ngapo kau? Hanya awak. Makin wasapu makin menjadi, Pak. Kalau Aminah itu enggak. Kenapa dalam Al-Quran Allah sudah sampaikan wahnan wala wahnin, orang hamil badannya lesulit tilelah loyo. Tapi Siti Aminah tidak, nak ada loyo, nak ada batu-batu, nak ada muta-muta. Kenapa Ustaz? Sebab dalam kandungannya adalah rahmatan lil alamin. Coba bayangkan. Itu makanya kadang-kadang Pak Wali dah kalau nampak orang hamil ibu dan tengok. Iya. Awalnya ayah caca nak kau awak lah kau dek lolo. Anak bini orang hamil tu jadikan bakojo lolo je payah. Awak lah jauh semula kau dek lolo. Bini awak tak sandau je tak kipi-kipi je tu. Nak mau mengendeng lolo sebelah kanan sakit tulang rusuk ndak bisa lolo. Mau mengendeng kaki sakit je tulang rusuk. Mau nyelontang owi togang. Mau nulungkui takui malotui. Itu nak gadi-gadi ladies golak laki ni dah apa je dah. Isu akan mau sai. Golak lagi ni.
takut nak kau lelaki ada ni nak kau lelaki situ. Nombor solat tahajud je pesantren tadi, ya Allah, ada anak itu di kampus itu nyusul kau lelakinya, anak ni hamil lah. Tolong jangan banyak anak, ya Allah. Al-Fatihah. Kau ni jauh itu akan masai itu jangan dicuba di ommak awak, sosok doa ommak awak macam itu. Nah, singkat cerita sama ayat, kan lahirlah Rasulullah 2 bulan Rabiul Awal. Allah turunkan malaikat. Jibril, kata Allah. Labbayya Rabbi, baik ya Allah. Turun semuanya, turun. Semua dari langit turun semuanya. Limaza ya Rabbi, kenapa ya Allah? Jibril, seluruhnya akan mengerti. Habibi, kekasihku akan lahir ke dunia dalam bentuk nyata. Turunlah malaikat. Jadi penuh kota Mekah itu sama ayat, bukan hanya Masjidil Haram, seluruh jazirah Arab, malah dikatakan dalam kitab Tarikhul Islam, penuh di malaikat menunggu kedatangan Rasul. Mengapa itu Ustaz? Memberi penghormatan karena lahirnya Habibullah, kekasih Allah, penghulu alam, Sayyidul Anbiya wa Sayyidul Mursalin, Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin, lahirnya ke dunia disambut oleh malaikat dengan luar biasa. Dengan apa yang menyambut Ustaz? Dengan solawat. Kalau dia najak sama ayah pemuda remaja bersolawat ke Nabi yang mau, silakan tonggak. Yang mau tonggak, yang tak tonggak, apa je dah. Kalaulah MC awak bilang, hadirin yang berbahagia, rombongan gubernur Provinsi Sumatera Barat memasuki masjid, mohon kita berdiri. Gubernur aja, tak presiden awak, gubernur berdiri awak, ikut Rasulullah. Makanya memberikan penghormatan, tahriman wa takriman, memberikan penghormatan bagi ayah-ayah kami. Mohon maaf kami bagi kita yang pernah mengaji suluk, tarikat, berkhalwat, pernah para khalifah dan khadam guru awak ngajar, tolong hadirkan begitu kita baca salawat atas izin Allah, supaya khusyuk awak baca salawat, dan salawat sekali saja ke Rasulullah 30 untung dapat awak beka awak uraikan. Bagi ama ayah yang bisa mengikuti salawat, ikuti hamba. Bagi yang tak cukup dengarkan saja, khusyuk dan tawaduk. Sebab tiang-tiang namanya bumi kawan, pasaknya salah satu adalah kecintaan kita salawat kepada Rasul. Mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi salam alaika, ya Habib salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik
Terima kasih, silakan duduk kembali. Jadi ma'aya pemuda remaja, kemuliaan baginda Rasul begitu diutus Allah Ta'ala ke dunia disambut oleh malaikat. Makanya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Itu adalah dalil dari Al-Qur'an. Firman Allah, maksudnya awak bersolawat kepada Nabi, Allah bersolawat kepada Nabi, malaikat bersolawat kepada Nabi. Innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, wa malaikatahu, malaikatnya Allah, yusalluna 'alan nabi, bersolawat mereka atas Nabi. Allah bersolawat, malaikat bersolawat. Ya ayyuhallazina amanu, hai orang-orang beriman, sallu, bersolawatlah kamu. Wasallimu taslima, berilah salam keselamatan. Cuma bayangkan mak dan ayah. Kamu awak ada Baitullah, ke Madinah awak ada makam Rasul. Itu melimpah siang malam orang ziarah ke makam Rasul. Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Jadi mak ayah itulah nanti satu-satunya manusia yang membaik awak syafaat di padang mahsyar. Makanya sekali bersolawat 30 untung dapat di awak, 10 kebaikan ditambah Allah Ta'ala, 10 dosa awak diampuni Allah Ta'ala, 10 derajat ditinggikan di Allah Ta'ala. Maka zaman dulu sama ayah kau ada awak dicatur dia ulek, ada kan ada mempani minum ubek kamu, ayo kamu aja lupa baca salawat lah. Salawat itu adalah obat. Allahumma sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa dawaiha. Solawat itu adalah obat hati, obat amak dan ayah. Kini kenapa angin hati awak, kenapa angin hati awak, kenapa angin nyendak masuk salawat ke dalam tu. Dia apa angin hati orang kini Ustaz? Hati kini amak ayah, hati kahau pak. Lihat hati kahau dah. Pokoknya ngopo tak elok aja. Ngopo tak elok aja. Hati yang kahau, hati yang kesat, hati yang kasar itu mak ya. Hati bagaikan pucuk kumpulan jala. Makanya yang elok hati yang lunak, hati yang lembut, hati yang kowe, hati yang sakit, hati yang busuk. Situ saudara. Makanya di kampung awak kau ngomong Pak Wali, kenapa awak Indonesia kau tak maju-maju? Dan banyak manusianya penyakit hati. Iya atau enggak? Jadi presiden salah jo, jadi menteri salah jo, jadi anggota dewan salah jo, jadi Pak Wali, jadi ustaz, jadi pengurus masa haji, jadi ketua rebana, jadi nenek mama salah jadi uang sama ayah. Coba. Makanya awak dalam masyarakat awak kadang-kadang kemana bedo pak, kayo awak curiga uang, codi awak adu domba dia uang, ancak awak cemburu uang, mu awak caci dia uang, musikin awak dijual dia uang. So gimana Ustaz? Mati awak sonang uang itu ya pak. Kalau ndak amat percaya Pak Wali, coba ambo tes. Kau macam amu ustaz kecil-kecilan macam apa? Kau sempat ambo babini dua bak mungkin talah. Mo, kau hai sojok-sojok Maulid Nabi gua. Hamba tanya kami ke ibu jujur-jujur mo. Le boleh kami menambah bini le. Contoh itu Allah. Makanya di Indonesia kenapa banyak tuh penjabat-penjabat bikin dosa-dosa zina-zina? Karena istri tidak mau mengizinkan. Itu pak, itu semuanya makanya panas negara kita ini.
Beda di Arab Saudi. Di Arab Saudi enggak. Lah mulai. Kalau tersinggung tu hijau ni dah ada lebar. Iya, betul lah mak, betul nak salah mak. Sebab tradisi awak beda dengan Arab Saudi. Orang di sana sudah sejak dulu dah biasa. Bini seorang, bini dua, bini tiga lah biasa. Biasa je mak. Ada atuk-atuk tu dorong gerobak, kojonya dorong gerobak. Dalam gerobak tu ada mukena, ada sorban, ada gincu, ada tasbih, ada buah kurma. Itulah dijual di atuk dia. Kalau sawak inyek lo sawak, lalu mu 70. Mu cakap je, Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Kaif haluk? Aqaba. Alhamdulillah baik, taib naninya. Itulah lama cerita tanya, kamu saja barang orang bini apa? Dia jawabnya, salah tiga bini pak. Dorong gerobak kerjanya. Ndak wali negarinya. Kalau lama dan tanya, kamu alat barang orang anak apa? Isna asyara, 2 balin. Kancang tu kiranya. Dah lama-lama tak tanya lo, inyo lo tanya kamu. Wantum kamu saja waang barabinyi waang kecil inyo kamu. Tentu aja no al-wahidah seorang je pak. Bakhil bongak waangnya. Karena di sana tu dah biasa. Kalau ke awak kau indah do, susah sama susah, sonang sama sonang. Oh talontang sama mengaduk atau langi, atau tongkuit sama-sama makan tanah. Macam itu dia amak kau ada ke laki. Pokoknya saya hidup sama mati itu ajanya. Iya tu tak mak? Pertahankan itu. Kadang-kadang bini kalau awak utah-utah lah boleh nak metinya indak jo lulus. Mau jalan-jalan inyo ke Bogor, ke Singapura, ndak jo lulus. Akhirnya tak bongkar jo rahsia awak. Ke bini jo yo lah 7 tahun mana macam ikut awak. Akhirnya bini lah. Ndak jando tu situ ada. Nak gadi tu sinan pailah. Cik jo syaratnya. Awak nunggu itu dah. Syarat longkamai dan dulunya. Melongkamai itu ndak payah dah. Bini ndak mati-mati dah. Okey. Pertahankan mak. Makanya sekolah lah awak mulai mengaji lah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Nabi Muhammad memberikan contoh tauladan untuk awak bersama. Dari mana kita mulai Ustaz? Dari kecil mulai. Okey. Nabi Muhammad lahir ke dunia bukan hanya merubah jazirah Arab, bukan merubah budayanya Arab, tapi sampai merubah akidahnya orang Arab. Bukan hanya orang Arab, seluruh dunia dia rubah dari budaya menjadi akidah. Apa budayanya Ustaz? Orang menyembah berhala, Lata, Hubal, Lahuza dan lain-lain. Tidak. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan. Sembah Allah. Oh, tantangan ini bukan sakete. Bukan sakete. Sembah Allah, merubah yang kebiasaan itu maknya itu bukan gampang. Man tarakal adatu adawa. Merubah yang telah biasa itu bukan gampang, susah. Contoh, ayah kau biasanya jago jam 6, tapi duduknya jam 7. Kau jago mana jam 6 menangkan duduknya enggak je dah Pak. Nyonya jam 7 leh. Sebelum dia pergi mereka le lontong, dia pergi le tetalu, lalu nak kamaranja enggak. Dia punya biasa. Tapi orang biasa bangun jam 4, dia akan bangun jam 4 di mana pun dia tidur. Bangun jam 4. Dah biasa. Sama dengan anak-anak muda kawan-kawan saya ini, bahwa jam ba'da asar adalah aryadiyah, adalah jamnya olahraga. Hujan-hujan buruk-buruk akan datang. Yang lebih biasa. Ini merubah yang telah biasa itu susah. Ini dirubah oleh Rasul. Orang menyembah Lata, Hubal, Lahuza. Jangan, itu adalah haram. Syirik kata Rasul. Sembah Allah. Akhirnya bukan diri awak. Bahwa maulid Nabi kini, Nabi Muhammad SAW merubah akan kita semua. Akidah Ustaz, tidak. Kebiasaan yang membuat malas, kebiasaan tidak membuat contoh. Mulai kini awak menjadi contoh. Suai?
Dulu ndak pernah solat, kini solat. Dulu ndak pernah ke masjid, kini ke masjid. Soai dulu oleh Pak Wali dulu. Ya, jangan ngina Pak Wali. Pak Wali jadi contoh. Mulai hari ini siapapun kita, ibda binafsi, saya akan menjadi ahli jamaah. Rasulullah ahli jamaah, nazak sakaratul maut, hanya satu kali itu Rasul tak pergi solat jamaah selama hidup, akan nazak sakaratul maut. Cuma bayangkan salam hidup, sekali Rasul tak ikut jamaah, contoh dibuat oleh Rasulullah. Mulai dari kini, amo kepala desa, amo jorong, amo RW, amo RT, amo akan menjadikan ahli jamaah. Coba. Kalau nak siapa boleh? Oh, ambo ustaz, mulai hari ini saya akan jadi ahli jamaah. Ambo ni dia mama akan menjadi ahli jamaah. Ambo pemuda remaja ahli jamaah. Indahnya nanti kampung awak ama ayah. Pemuda remaja atuk-atuk kami pengurus musaji, mohon maaf yang selama kau azan yang tua-tua atuk kalan anak muda. Kau anak muda nan datang sebanyak kau, masya Allah. Kamu tadi luar biasa anak muda kau banyak datang ya. Kau malam minggu Pak Wali, malam minggu kan? Payah mencari anak-anak muda nak cana ikut. Mudah-mudahan anak muda yang hadir kau masuk surga sodo. Amin. Luar biasa itu. Buat giliran anak muda kau azan. Jangan awak tua-tua je leh. Kadang-kadang anak tua-tua kau madalo, mohon maaf amoh. Adalah nak abang-abang udah mbak-mbak punya pak ya saya nunggu surah azan kau cak suaranya kau tahunya ketek berumur anak tentu dia itu tak mulia doa ayah, mohon maaf ambo ayah ambo ayah kau kan memang nafsunya tinggi, kemauannya tinggi, motivasinya tinggi, tapi kan baterainya kan lah suak kan. Allah macam itu je dalam tiba ialah solat masuk gigi cik lah. Ya Allah solat. Kadang mak aku bertanya di rumah lazan orang entahlah. Tapi waktu lah masuk ahlak tu nak kandungannya baterai lah suak. Itu tidak salah ayah, mohon maaf ayah tidak salah, ini amo tidak salah, angku amo tidak salah. Kau macam tidak salah Ustaz, karena secara ilmu tauhid kudrat yang diberikan Allah segitu tiada lah ya. You ingin iradat, you ingin kue, ingin panjang nafas, tapi Allah berikan kudrat hanya segitu. Kalau bahasa orang kini sebanyak itu ya pulsa tinggal ya. Jelas nak? Coba anak muda gua gilir kan dia azan. Zohor si Budi, Asar si Anton, Maghrib si Ale, Isya si Iwan, Subuh carilah yang lain. Anak-anak kan aja Allahu Akbar, Allahu Akbar, kan hebat itu Ustaz. Kami kalau siku azan anak-anak muda nak macam itu Ustaz, macam pesawat terbang pertama biasanya tu mungkin lama, mungkin tinggi, makin kuat Ustaz. Bagus. Allahu Akbar, Allah. Makin tinggi kan hebat kayak gitu. Kalau macam itulah anak muda gua azan musajid gua, kamu yakin yang jangan amak-amak dengan adik-adik membabu datang musajid membabu. Gilir. Rasulullah membawa perubahan nama ayah lahir ke dunia membawa perubahan. Yang pertama sekali alam masalah akidah. Bagaimana merubahnya Ustaz? Dengan akhlakul karimah. Itu ibu kalau dapat laki na rajin semayang sonang hati tahu enggak? Kalau dapat menantu na rajin solat sonang hati tahu enggak? Kalau dapat laki menantu enggak semayang sakit hati tahu enggak? Coraikan aja mak. Kamu yakin bahwa kalau adalah hak ama-ama aku menceraikan laki, ya entahlah. Itu jalan godang di muka tu sebanyak-banyak laki-laki gilo. Nang karajo ama, nang melanjo ama, nang masak
nak mencuci, nak menggosok, mata anak sekolah, menjauhi anak sekolah, laki mengangkangnya. Robah itu. Robah jadi tauladan. Oh, saya dah Ustaz menyenangkan, bagus. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nabi Muhammad lahir ke dunia menyenangkan, bukan menyakitkan, menyenangkan. Mana Ustaz? Hei, mak. Tengok tengok. Dan lagi contoh. Digendong di amaknya Siti Aminah. Siti Aminah sonang, digendong oleh atuknya Abdul Muttalib. Abdul Muttalib sonang, disusui oleh Halimatul Sa'diyah. Halimatul Sa'diyah senang. Oh, sampai ayah tak ada, amak tak ada, paman tak ada, atuk tak ada, hidup sama kawan-kawan. Kawan-kawan sonang. Malah minjam sama Siti Khadijah. Siti Khadijah senang sampai menikah dengan Siti Khadijah. Siti Khadijah umur 40, Rasulullah 25, tambah sonang. Apa ni nak kesonang tapi anak bujang? Ada nombor 45. Ulang nikah dia. Coba sampai Rasulullah tak pernah minjam, tak pernah minta sama Siti Khadijah. Tapi Siti Khadijah yang kasih. Siti Khadijah yang kasih, maka dia akan senang. Dia ambil dari Rasulullah, dari Siti Khadijah. Kau cincin kau. Kau maafnya dek baru. Dia ambil Siti Khadijah, bang. Ya Rasul, jualah cincin nama kau. Buatlah, bangunlah ke masjid. Dia ambil kalungnya. Jualah ya Rasul. Ambil kau, jualah ya Rasul. Bangunlah madrasah, bangunlah sekolah. Tak meminta Rasulullah, tapi Siti Khadijah mengasihi. Kerana sonang. Contoh tu hebatnya laki bini sonang. Cubalah apapun cara awak sonang ke bini, bini sonang ke awak, saling menyonangkan. Kalau Siti Khadijah kini, jangan minta minjam je nak dapat dah, Kadang suami, bu, ya bang, apa? Dah minjam piti apa? Tong buat modal apa? Bukan dengan ayam moliku, induknya agak 10, apanya kedua. Enggak. Pinjam ni, so dengan ganti kan talunya banyak anaknya, so dengan gantiin enggak. Atau payah pakai bini awak, doa payah minjam. Hanya laki kini minjamnya pandai bayar, dah umur dia. Iya tu enggak, Bu? Kamu kadang-kadang bapak wali kalau nengok wajah mak-mak ibu dan nengok apa. Iya tengok wajahnya, la ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapat laki je tu. Dulu katanya dimanja, disayang, dilindungi. Kini jadi baca. Ngapa tak elok aja tak ambil air bongi juga. Tak ambil kaos kaki bongi juga. Tak ambil memodak bongi juga. Amak-amak mo, ndak untuk ada bongi-bongi doh. Iyo tu ndak mo. Untuk dibelai perhatian, kasih sayang. Biarlah piti seketek asalnya kasih sayang banyak. Betul mo? Kan? Coba tengok Siti Khadijah dengan Rasulullah. Luar biasa, Pak. Kena Rasul tauladan. Gimana contohnya? Ini mohon maaf, ini Siti Khadijah, ini baginda Rasul. Apa kata Rasulullah? Iya bang. Jadi bau yayang tu nak kini je dah, Pak. Rasulullah dah dulu ngambil yayang. Jangan ke Rasulullah, Nabi Adam sama Siti Hawa panggil yayang juga dia. Mana bukti Ustaz? Ketika Siti Hawa makan buah khuldi, Nabi Adam makan buah khuldi, dikeluarkan dari surga. Rindu mereka. Di mana ada Nabi Adam? Di mana Siti Hawa berada? Cari mencari, tak jumpa. Mau dia telefon, Nokia belum ada, Samsung belum ada. Dia kirim surat, kantor pos tak ada. Apa caranya? Atau enggak Nabi Adam di atas bukit. Dipanggilnya, ya. Jadi manggil yang tu tak kini aja. Makanya Rasulullah, iya bang. Hanya makanya amat sekali cuma tengok HP laki. Kamu heran kan tengok Pak Wali, heran kamu tengok apa-apa gini kan. Aduh HP-nya tak. Yang kita makan siang ni dekat jambatan ya. Enggak lah kayak bininya, kenapa yang? Kayak bini uang. Entahlah. Kayak bininya, ayah kau amak kau yang ni mah.
Robah itu khairun min khairin, untuk baik-baik. Mulai. Oh, ambo imam yang menyenangkan. Ambo ustaz menyenangkan. Ambo nenek mama menyenangkan. Oh, ambo pak wali menyenangkan. Oh, ambo pak kadus menyenangkan. Oh, ambo RW RT menyenangkan. Oh, ambo pemuda yang menyenangkan. Oh, ambo perempuan menyenangkan. Sosodo menyenangkan. Situ letaknya kebersamaan rezeki diberikan Allah. Cuma walau anna alal qura amanu wattaqaw la fatana alaihim barakatin minas samai wal ardh. Jika penduduk kampung taat ibadat akur sesamuinya, sonan ke amak jo ayah, sonan ke uang kampung. Bagaimana contohnya Ustaz? Ni mak ayah digendong Rasulullah oleh Halimatus Sa'diyah, senang Rasulullah di hariban orang tua. Rasulullah contoh tauladan nama ayah. Nabi mengajarkan hormati orang tua terlebih dahulu. Begitu Rasul mengajarkan hormati ama awak, hormati ayah awak. Buatlah ama orang ama awak, ayah orang ayah awak, atu orang atu awak, dosana orang dosana awak. Kalau pandai bakain panjang, lebih lomak pada bakain sarung. Kalau pandai ba amak somang, lebih sayang pada amak kandung. Kau jangan menghormati ama orang, ama anyo je ndak boleh elok je nyo. Coba. Rasulullah sama ayah di muka pemersatu umat berumur 30 tahun, menyatukan suku, menyatukan bangsa, menyatukan manusia, tidak menyatukan agama. Itu bedanya dengan menteri agama wakil Pak. Menteri agama kok menyatukan agama, mana bisa? Yahudi, Kristen, Nasrani, Katolik, Protestan, Islam tidak bisa. Aliran kepercayaan kau itu tidak bisa. Kalau dibuat Yakut gini Pak. Makanya pemuda remaja hati-hati dengan Yakut gini kok Pak. Iya. Pertama, akhir-akhir kau mak ayah nasobilah. Pertama, amu mendangau di Jakarta. Dapat ninyo kau aula besar. Sikit-sikit pidato Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak boleh itu. Inyonya mulia nak mulia jono tu ya. Kalau je dan di ruangan le. Aku nak saya. Aku mau je kalau ala kapiu ala. Kata hati dan jun nak kapiu tapi hati dan nak nemo. Tak lama setelah itu menghalalkan. Apa yang halalkan? Pertama, bir halal. Yang kedua, tuak halal, buat lambang halal. Menteri agama buat la ilaha illallah. Sedangkan nak dibuat ni minumnya kawan nak boleh dibuat. Lain jelas. Atau kalau mengaji agak kata no Pak. Ataupun fono amak dan ayah takut. Dan ada orang takut dulu pegawai negeri dan pensiun nak kini Pak. Kalau mau pensiun, aturan kini lain pula nak kojo nak boncong Pak. Yang penting absen. Laporan itu boncong kojo nak laporan dulu. Makanya guru-guru yang mengajar kini kok banyak yang jantungan buat laporan. Nak maju nak boncong tu Pak. Piti temo jo. Dan tak. Wanti dah pegawai nak lama. Wanti pegawai. Atau gara-gara Jokowi lah dong. Boncong laporan. Entahlah. Dunia nak kacau ikut je coba lah. Makanya saya ajak mak dan ayah berubah. Maulid Nabi ini berubah. Saya akan menjadi, kalau Rasulullah dibaca, beliau ahli jamaah, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli puasa, beliau adalah ahli ihtikaf, beliau adalah ahli zikir, beliau adalah ahli khalwat, beliau adalah ahli tarikat, beliau adalah ahli apa lagi? Ahli puasa, beliau adalah ahli anak yatim, adalah ahli silaturahim. Dibawa ke diri awak. Awak yang hadir kau ahli apa awak? Coba ahli apa awak? Coba. Tadi ahli jemaah. Okey. Saya tidak usah. Mulai Maulid Nabi ini saya akan menjadi ahli Al-Quran. Akan saya baca Al-Quran one day one juz. Coba. Satu hari satu malam baca Al-Quran satu juz. Kamu perlu Pak Wali, seluruh kampung kita ini maghrib mengaji, semua rumah mengaji. TV matikan, HP simpan. Ustaz, kami Quran
Itulah Ustaz. Cik kami balimo Ustaz. Balimo kami rumah tu cik itulah Al-Quran yang gantian belum Ustaz. Ayah kami ikolah kadang-kadang secara logika nak temo dah. Kenapa HP Android? Cik orang cik HP, cik orang cik HP. Malah kadang cik orang 2 HP, 2 juta cik nyampe juta tak boleh, 5 juta cik. Al-Quran standar macam ni, mohon maaf, 80.000 cik. Kenapa tak tak boleh? Kenapa tak tak boleh? Sementara Al-Quran besok di alam kubur yang menemani dan menerangi kita ada 2. Satu, cahaya Ramadan. Yang kedua, cahaya Al-Quran. Coba. Mulai Maulid Nabi, saya akan menjadi ahli Al-Quran. Kapan belum pemuda remaja saya, buat besok musabaqah tilawatil Quran. Jangan tanggung-tanggung. Tu tengok ada Pak Wali kini. Kalau ada musabaqah tilawatil Quran tingkat kecamatan, tingkat kabupaten, astaka coba 1 miliar ada lebih kurang biayanya. Tapi hadiahnya berapa? 25.000, 1 juta matui. Kalau kampung-kampung, amplop isi amplop 25.000, 50.000, 75. Allah sampai pulang le, Abi boleh pakai. Besok roba, mindset yang kayak begitu roba. Besok pemuda remaja buat musabaqah tilawatil Quran. Antar masjid kah, antar musola kah, atau antar desa kan. Anak-anak hadiahnya sepeda. Karena anak-anak ingin bersepeda. Supaya ada motivasinya. Oh remaja hadiahnya Honda. Beli Honda. Banyak orang kaya di sini, perusahaan ada di sini. Minta. Ada anak perusahaan 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 30 juta. Buat itu dananya. Oh, dewasa umur sampai 10 sampai 60. Apa hadiahnya Ustaz? Umrah. Suaibo. Kamu yakin protokol bilang hadirin berbahagia malam besok jangan sampai ketinggalan. Kita saksikan musabaqah tingkat dewasa yang hadiahnya umrah. Yang belum mendaftar silakan mendaftar secepatnya. Yakin malam besok ikome Japanese aku sampai diorang mendaftar. Amo kami mendaftar bertiga rumah tu mete iyo yo mangah tu ikut jalan ya. Oh, kata MC, hadirin yang berbahagia. Mari kita dengarkan peserta berikutnya dengan nomor undian 159. Dipersilakan. Ada 2 meter. Duit lampu hijau. Mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kawan mati deh golak bawah kiri kanan. Inyo pede je Pak. Pede aja. Tak ada gentar dah. Kenapa inyo pede Ustaz? Dalam ingatannya umrah. Kan kayak begitu. Oh jadi dewasa ni Ustaz yang tua ini buat mula. Anak-anak hadiahnya sepeda, remaja hadiahnya adalah Honda, dewasa hadiahnya umrah, yang tua hadiahnya kain kapan. Mati mungkus. Kan bangga itu memungkus kita hasil musabaqah. Itu mungkin tak sanggup bertanya orang Pak. Tanyanya jangan tanya kuah. Lain apa kau kain kau? Hadiah musabaqah. Dah suruh ngaji kau. Itu roba. Oh saya tahu Ustaz. Saya mulai hari ini karena Maulid Nabi saya akan menjadi ahli zikir. Coba. Mau baca kalimat yang mana terserah. Mau istighfar astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah. Saya ada Ustaz. Zikir saya selawat Ustaz. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. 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 Oh saya ada Ustaz. Saya tasbih Ustaz. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Terserah lah. Kenapa duduk di kedai biasa 2 jam 3 jam? Kenapa zikir sajam tak bisa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Baterainya habis. Ganti yang baru. Masih ada stok lain tak? Kalau habis kau tak dan pulang je lah. Ya yang nak menunggu gini.
Itulah tadi bilang yang dah ngaji mana ngaji tahun menghilang. Di mana hilang tahun kayak ombak Jawa sini. Coba pulang mau bang ya ne. Awak lu pulang lah semua, awak lu bayar semua pulang ne. Kalau ada macam itu ndak malu dia orang mau nambah rasanya. Sorry bro. Ada anak muda kini bawali, lah wajarnya menikah, dah mau nikah daerah lu, dah nengoknya. Dia punya Honda, punya rumah, punya mobil, punya toko, punya kadai. Kalau dekat kami sinan punya sawit, punya karet, punya kolam renang. Dah mau nikah dah. Kecil dia apa-apa ngoyong nikah lah bang yo. Aja nak tunggu le umur lanjut. Alah dos sudah lanjut. Sabarlah pak, sabarlah mama. Lebih sudah dapat undangan mama nya sabarlah. 6 bulan 7 bulan dah je dah. Itulah nak muda kecil lah. Dan nengok nak masalah hero dah pak. Lain jawab awak yang ada pun nak nambah je tengok. Mo lapar belum? Nah, oh saya nak Ustaz. Saya maulid Nabi ni ahli silaturahim. Rasulullah maya di Mekah tak bisa. Kasar orang Mekah tu dulu. Sombong angku congkak dia tiding kipit nak adu domba. Itulah. Memang kau penyakit kau apa penyakit kau? Penyakit. Itulah kampung itulah adu seketek sombong. Adu ketek lowe lebang hidung. Awak jangan codi, awak jangan hebat. Kondangan beko turun dari Honda, aja turun dari mobil, berjalan 60 meter ke tempat pesta, pakai cincin 1 ngomi. Ndak macam kau tangan pelantik lantik atau nak. Ndak tengok dia orang sambil duduk mengobat pisang, kajak-kajak cucuk lebang hidung. Pindah siku dah, ndak disiko dah. Amak-amak di kampung kami. Kalau amak-amak sini saya rasa lebih parah dari itu. Iyo pun nak bo, nani iyo jo nani ndak. Ahli silaturahim, pokok saya walau elok leh. Coba pindah Rasulullah dari Mekah ke Madinah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Disambut Rasulullah. Yang menyambut siapa? Undang orang Islam sudah ada Yahudi, ada Majusi, ada Nasrani, nama Islam. Makanya ama ayat tibo bupati ko, nenek mama ko, tokoh masyarakat ko, gubernur ko, alim ulama ko, datang ke kampung ko, sunat hukum disambut dengan solawat, marhaban, berjanji, atau mungkin budaya kampung intasile namanya sunat hukumnya pak. Kita tengok Buya Abdul Samad, tuan guru awak. Kalau pergi ceramah berkhutbah, 3 meter berjalan kiri kanan tu melimpah dia orang menyamai. Ada malah 5 meter. Beda dengan yang mau datang tadi. Seorangnya ada yang mau. Ketua, ada ketua salam kali. Tu ibu hati Ustaz nak. Nasib dia macam itu kena buat pun. Ada nyambut tadi dari sana lagi sambutnya saya. Jadi itu mana? Coba datang Rasulullah yang datang dari Mekah namanya Muhajirin. Wa hijrah yang Madinah namanya wa Ansar, wa suku menolong. Ndak sasuku, ndak sakampung, ndak namun sia datuk, ndak cia kampung. Itu wa elok. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir. Surah Hujurat yang ke-13. Allah ciptakan awak laki dan perempuan bersuku berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Banjar, ada Sunda, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh. Untuk apa? Lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Rasul menyatukan umat, Rasul menyatukan suku, Rasul menyatukan bangsa. Kini wak bukan dia wak. Jangan wak menyatukan negara awak komplit. Antara negara dengan pengusaha, pengusaha dengan rakyat jelata. Jika menyatukan antar desa dengan desa, jika menyatukan antar tetangga dengan tetangga. Awak baca gubernur dia kakak nak elok dong. Cuma. Mulai hari ini robah berkat rahmat diturunkan Allah Nabi Muhammad, nikmat dan rahmat yang paling besar
adalah diutusnya Nabi Muhammad selaku Nabi dan Rasul untuk awak bersama. Itulah mak ayah wajib bersyukuri. Boleh elok. Kau dah ada di sana apa? Kau masuk haji, rumahnya dah kayak masuk haji. Azan orang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Solat ni mana? Nun ke sini, nun ke sini, tu ke situ. Pada masuk haji dah kayak rumahnya. Oh, tak boleh solat di sana. Habis baterai, pulang. Masih ya. Pulang. Boleh permisi minum? Izin ni Pak. Izin Pak Wali. Jadi amak dan ayah rekan pemuda remaja, menjadilah ahli silaturrahim. Coba bagaimana Tuan? Ada solat situ boleh, Ustaz? Boleh. Hukumnya sunat. Ke situ boleh, boleh. Hukumnya sunat. Tu kau nak ke sini Ustaz? Tak boleh. Karena tak baik ke sana boleh, ke situ boleh. Orang Jawa bilang, khono, nggih, khono, nggih, kene, nggih. Silakan boleh. Tapi hukumnya sunat. Silaturahim hukumnya wajib. Ikulah orang awak kadang-kadang nan sunat dicari, nan wajib bertinggal. Rasul tidak, nan wajib tak pernah hilang, yang sunat tak pernah hasilnya sama, tapi berlebih-lebihan. Beliau ahli tahajud, beliau ahli duha, beliau ahli zikir, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli puasa. Makanya mak ayah nan maulid Nabi bikin ada perubahan. Orang Rasulullah orang ekonomi, inyo rajin menggali badagang mencari piti. Duit di pinggir pasar, ikut Masjidil Haram, ikut Abu Lahab, ikut Maulidin Nabi. Ini pasar ukas nih ha. Dekat pasar rumahnya menggali Rasulullah, orang ahli dagang. Tapi pernahkah hilang zikir? Tidak. Hilang silaturahimnya? Tidak. Datang dari siko, pulangnya ke siko supaya bertambah dun sana. Awak kan jangan bertambah dun sana, tambah hilang bah. Maka mulai dari kini, ayah awak, inyi awak, mama awak, wali awak, ama awak, kakak awak, supaya silaturahim tersambung. Kalau silaturahim tersambung, lafatana alaihim barakati minas sama'i wal ard. Allah turunkan berkah, rezeki murah mak ayah, urusan copet selesai. Cuma boleh elok jo Pak Wali, itu surat menyurat copet datang, copet selesai. Tapi kalau nak elok, Pak Wali domam, ya lah mak merokok belakangnya domam lah. Nak wali sih, kau nak wali kampung kami. Nak tu contoh sama ayah, kalau elok murah rezeki, urusan copet selesai. Kamu yakin amak dan ayah, ikolah kampung yang perlu sama-sama ada anak generasi yang awak coba. Tuan tu apa mak ayah, makanya mohon maaf sama ayah penutup, ya banyaklah yang mau tutui. Kenapa Rasulullah itu meninggal keluar dari mulut dan lidahnya yang indah dan mulia itu? Ummati, ummati, ummati. Kenapa kalau dia cakapnya itu? Dia sudah menerka, sudah banyak akan belakang fikirnya. Umat yang di akhir zaman besok, umat yang madah, pamane, banyak bercokak-cokak, nyo nak masuk surga, semayang indah, puasa indah, kemusaji indah, bawiri indah, gotong royong indah, musyawarah indah, hanya mati nak masuk surga loh. Mana bisa? Lah sudah dicerna oleh Rasulullah itu. Makanya ummati, hai umat ambo, janganlah kalian lalai, janganlah kalian pamale, janganlah kalian lupa, janganlah kalian tinggalkan. Indah ada nak kalian bawa, nak menyosah kalian besok. Maka amak ayah, alhamdulillah di kampung awak kau, pepatah orang tua mengecehkan. Siapa banyak bertanam, inyo banyak menuai hasil. Indah pernah bertanam, jangan mimpi menuai hasil. Contoh, Pak Wali dan aparatur pemerintah, nenek mama, orang tua, indah ada generasi kau ditanam, indah ditanam
Tu berharap awak esok akan menjadi imam, kan harap awak jadi khatib, kan harap esok jadi mama. Tapi ndak ada diarahkan, ndak pernah bertanam. Jan mimpi yang ayaman wa yasin. Sedangkan padi ditanam, lalang dia nak tumbuh. Padi ditanam rumput dia nak tumbuh. Le paham tak? Makanya Rasulullah berumus dipanggil orang tua. Siapa namanya? Abu Bakar. Dipanggil orang kuat. Siapa namanya? Umar. Dipanggil orang pandai tulis baca. Namanya Utsman bin Affan. Dipanggil anak muda. Siapa? Ali bin Abi Thalib. Jadi siklus awak tu sama-sama. Butuh orang tua. Minta pendapat, minta pandangan, minta namanya nasihat. Butuh orang kue membangun di kokoh. Ya perlu orang baga. Oh pandai pun tulis baca, orang luar pandai tulis baca, kas masuk bara, kas keluar bara, tinggal bara. Perlu anak muda kok orisinil besok ini ori. Makaja jadi, manjit jadi, tojun jadi, manyalam jadi, mangga-mangaju jadi. Maka nak tua kok tolonglah bina kami nak muda-muda kok. Nak muda-muda kok langsung nak tanah ke kuburan. Jangan bongi-bongi anak muda. Nya dolah nak datang ini alah. Mati apa siapa ke mantan ke kuburan itu. Amul pernah nengok orang jalan kubur seorang ada. Jadi sesama awak, ya sesama awak. Hendaknya kampung awak dingin, ibadat sama awak, gotong royong sama awak, melihara kampung sama awak, generasi awak ciptakan. Oh nak masuk ke sekolah awak, esok dimakan baru Darul Quran, amo bantu sama ayah nak membayar awak sekolah pak gratis. Sianya nak masuk gratis semua sekolah tak bayar. Uang makan bayar. Ustaz ambo hantar nak ustaz. Tapi orang makan tak bayar ustaz. Lain bisa terima dan terima juga. Antara minggu iko, minggu esok tengok insya-Allah lah talon tangan ada. Uang sekolah lah tak bayar. Jangan cek makan, tanggung jawab orang tua. Oh anak yatim alhamdulillah selama iko masuk tu seluruhnya bayar. Tapi bulan ke bulan anak yatim wa makannya bantu. 7 atui wa makan sebulan dibantu 3 atui. Sampai atui yang maknya membayar le. 100 seminggu. Kalau Pak Wali kadang maknya datang ke Ustaz. Oh Ustaz, apa kak? Ada kecil sama Ustaz. Nama ada kecil lah. Malu rasanya Ustaz ni. Nyo mama tu kalau ada maunya lenggok gua nak tahan apa. Ini Ustaz. Apa? Ini Ustaz anak kau lah 3 bulan nak bayar makan. Oh, apa nak bayar makan? Saja ayahnya ndak ada. Kalau nak yatim dia. Kalau dibantu tu, itulah abangnya sekolah jo, kakaknya yo, inyo yo. Atau hilang akal dan rasanya sana ada pembayarnya. Kau hilang akal banyak caranya gratis bisa mah. Baca ganti ayah jo ambo ya. Jadi Pak Wali kalau ada mak seko lah mati pajaknya, urus pajaknya balik Pak Wali. Suai urus pajak oleh Pak Wali. Kalau ada anak itu bagus tilawah Al-Qur'annya, bagus baca Al-Qur'annya, kasih biaya siswa. Uang sekolah tidak bayar, uang makan saya yang bayar sampai tamat. Saya yang bayar mungkin tamat. Kadang kita yang di Pangkalan dah tamat dia. Malah sudah jadi imam. Sekarang dicatat oleh orang jadi imam di Pekanbaru. Gratis. Umpama saya anak bapak ibu, mbak ambo ko tukang tes, abang ambo ko tukang tes, anggap panitia. Baca yang baca no. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ada tanda-tanda. Bismillahirrahmanirrahim. Bagus. Coba baca ini nak. Bagus. Coba ini agak tinggi. Lulus insyaallah uang sekolah perai, uang makan perai, saya yang bayar. Tapi saya anak bapak ibu dites yang mbak ambo dites yang bangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sana itunya membaca ambayir.
Paham? Sana tu. Ingin dapat beasiswa, mulai hari ini rajin belajar. Jadikan masjid dan mushola belajar. Oh, tadi saya bilang sama Pak Awali, jadikan kampung kita ni kampung Al-Quran. Pokok maghrib mengaji semuanya. Kapan perlu? Malah ada di tempat lain. Masih di provinsi kita ini. Satu kecamatan namanya Rumah Hafiz Al-Quran. Dalam rumah 5 orang, 1 orang paling kurang ada tukang hafal. Jadi sekecamatan itu dalam rumahnya penghafal Al-Quran. Mudah-mudahan ini suatu terwujud. Ama ayah cukup demikian dari pas hari jam 2 balik, kurang sejam setengah, kurang sejam. Demikian lama ayah panjang kali yang buat cerita mengaji. Ambo ingatkan buat kita bersama, Nabi Muhammad adalah junjungan kita. Nabi Muhammad adalah idaman kita. Nabi Muhammad adalah pemberi syafaat untuk kita. Maka jalanilah syariat beliau. Yang kedua, berubahlah mulai hari ini. Khairun min khairin. Perubahan itu yang elok bertambah elok, yang sejuk bertambah sejuk. Jangan hendaknya ada detak-detik yang membuat kehancuran kampung awak, keluarga awak, malu di orang lain. Sebab di kampung awak sejak dulu terkenal orang agamis, orang berbudaya, orang berakhlak yang mulia. Maka awak budayakan dan tunjuk ajar kepada anak-anak dan generasi awak. Demikian nama ayah silap dan salam. Mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.